They will regret opposing me. Condemned to darkness, where power grows. Killing spree. Yeah.
Dominating. Dominating. Red team double kill. Blue team's turret has been destroyed. Why'd you show up without my towel? Press the top off your face. Nothing but dumb. I'm in the business of dumb.
Legendary. Blue team's turret has been destroyed. Watch it! Torpedo! Two. Torpedo! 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 Torped